Awe tin un aktividat kaminda e tuk-tuk tour ta bin. Anto nos a oportunidat ku muchanan por a subi sinta i e mucha grandinan di NSO a bai tuma un tour ku nan tambe bin bèk. I ken a organisá e kos aki? E vakantieplan aki, nos tur a organisá huntu pa por tin un dushi vakantieplan ku muchanan. I kiko mas ta wòrdu hasí den e vakantieplan aki? Nos tin diferente aktividatnan, kual ku mañan nos tin sorbon, di 9 or pa 12 or. I anto tambe nos tin happy hour, di 4 pa 5 or aki mes na krèsh. Tin algu mas pa pone aserka? Ami ke bisa ku e vakantieplan aki ta hopi dushi. Anto ku nos spera ku nos tin mas vakantieplan asina dushi pa bini den futuro.